Cerani kenapa iya bilang. Biasa bisa apa dia melli. Pose sabakku. Siapa tahu kan iseng. Assalamualaikum. Kayak gitu. Itu kali bilang. Dia lagi Cina dia boleh bilang. Penting, lo bedaki. Hati-hati gini. Tadi gitu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Apa tu? Apa tu sedding? Apa lagi sebae? Rencana ko luntu ye bentor e. Mana kan bentor itu tu sih? Paparisi ka seddi cedde-cedde. Cedde-cedde. Galukku pura tona luntu. Dare. Weh, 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 weh. Dicau-cau Jepang di? Manaka? Jepang kapala luttu, bahan paluttu. Jadi dare dipaluttu, ba. Lo balu, iya, lo balu itu, ba. Dulu. Ye, anu tai, kalau rasa aga sebenarnya. Baru ye, habis coli. Oh. Dia bau tengah-tengah, papada motor santer baja hitam. Ini mau kurang lebih betul. Tapi ya, dulu. Siapa tahu bisa panggil nih. Ayo dulu lah. Kemetto makkutana, kemetto makkutana, oke. Ya, telepon saya sih. Merere tu dia gaga. Pesanni yang penting lo mana. Assalamualaikum. Ye. De tadi anu di, de tadi sibuk. De anu, sapaki seddi biasa anu di motor lo pake malaliwai. Ya. Engkana nasaba ko e. Baci nala ko sita. Oke mi. Ye, assalamualaikum. Loi? Loi. Loi, tema, tema sita. Purere. Pesanni yang penting lo mana. Bu, isi berkat ini pe malinna. Pesanni. Taruh ni. Tuh kenapa lihat tolong kasih bawa. Cule ku nah. Cule na tanya ni kene. Ulo, ulo, ulo. Matu telepon ki jolo, Pak, biasa ku syarat-syarat apa lihat nomor gaga. Ba, di? Iya. Coba lihat sana tuh. Tanya tuh kene mata. Ba. Assalamualaikum, Pak. Salam. Mau itu? Ah, jolo. Kamu nalai? Itu lupa aja peso. Lo mau nalai ni marere. Pesanni, yang penting lo mau nalai. Yang kering sih nomor seddi. Iya perlu nalai seselasa. Celatang kelai. Puasa hari Pancasila. Wih. Seselasa deh. Upa apa tuh ini? Terus yang kedua, pantelina harus mengeluh sama nih. Pantelina? Iya. Jaga nih. Dua hari deh. Dia itu nama malu deh. Aku tahu, Bin. Kalau lina dia masalah selina. Tapi langko kamu tahu aku deh, matu deh. Bahas tenang nih. Udah tahu aku manrasi itu. Weh, aro hidi nemu lu biasa. Yang penting lo mana deh? Lo mana deh? Oke dong. Oke. Putar apa tadi? Mau biasa nih kan, cedek, cedek. Cedek, oke, putar. Utarrengi, anu, dia dulu utarrengi. Wah. Iya, penuh nih. Apa aku pernah nih? Apa mana lu, mana telu? Hah, mana itu masuk? Dua nih, Re. Spesialis mana? Iya. Kebetulan mana nih? Bismillah. Awo dene, galo ni. Dene lo he, giginna apa? Tama giginna, tama giginna. Percaya lo. Eri, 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 eri. Daripada dene lagi. Putar sana. Iya. Bagaimana nih? Oke mi. Ri, apa kali itu, Irong? Dulu tuh aku toh. Dulu? Iya. Wah. Kok dia orang ini apa itu? Di dalam aku tadi. Puang. Pacong aja deh, he. Yang lemah mi disuruh mau. Sorry, sorry, sorry. Oke? Ya, pokoknya ro, pokoknya ro, Bang. Ya, pokoknya ro, pokoknya ro. Oke. Oke mi. Hebat nih toh. Nalen deh. Ya. Padahal langsung aku nalen. Harus dimundur kedo, he. Wah, Pak disuruh sih dia ini. Jadi tahu sih putar. Sorry. Iya, langgo 2 juta aku nah. Bah, yang penting. Tuh, nalen. Kali. Dua. Ceddepi, ceddepi. Oke. Gak usah dicapai nyawaku. Jadi, pana lo na? Aja ni, utelepon suruh lo mita ni. Malah ni. Cuma mana kan tu ini? Bah, belum deh, pasir deh. Telepon saya, Cing. Halo. Iya. Lakini ni tai pura, ba, ba, pada. Ba, ba, ba. Iya, makkokkoe di, makkokkoe, engka ko tajengi. Iya, iya. Assalamualaikum. Liwa tu na hari-hari tau e. Pasti lo mana? Iya. Mata jumana bantena, engka napa makkeda, anu, makkeda te mali, iyo, pasani yang penting nalli to. Bang. Apa perlu apa aku deh? Jadi mau di. Assalamualaikum. Salam, deh, tamani. Baik, Pak. Bah, iya, lebih balu. Iya. Oh, periksa dulu. Saya tetap periksa dulu. Oh, ada teman. Kan makkedaki motor bentor lo tadi tellu banna, tellu banna ya. Wah, cocok kali ini. Saya di orangnya, Pak. Saya lo tadi ya. Ini siapa tahu di orangnya? Saya lo tadi ya. Siapa le, Pak? Dia nanya. Halo, tanya di. Kalau di, Pak, siapa kira-kira? Kok iya deh, kalau anu di depan 5,5 juta, 5.500.000. 5.500.000, di. Baru ya, Pak? Napi cicoli. Di mupan no, di? 5,5? Iya. 5,5? 5.500.000, Pak. 5,5? 5.500.000. 5,5 bau le, Bang. Nah, pada-pada mo ero 5,5, 5.500.000. Beda. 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 5,5. 5,5. Setengah. 5.500.000, 5.500.000, tapi kau bayar, Pak. Sini. Jadi? Bah, apa boleh itu boleh? Apa perlu duit kah? Di loni mana? Jana apa dulu? Sepuro cari sebang kota. Di, jadi ya, so Selasa, Selasa tanggal ya. Mangolo desa mana pantilina? Lu penasaran kayak mana kan mangolo desa pantilina ero? Iya, pokoknya tea kalau melikan agak-agak kendaraan. Oh, pembelingan, biasa kena kena bala apa? Kalau cek dia cek di pantilina? Iya. Di. Saya balik, sama Selasa. Iya, Pak. Ini kira ya, pantilina. Iya. Apa nih? Oke, balik. Selasa kilo kamale. Iya, ada sini. Oke, Pak. Iya. Sana balik nih. Banyak. Iya. Saya gitu. Bah, Pak. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ini gimana kayak gitu? Mana kere-kere ro? Wis. Anu istilahnya ri. Pemalinna liwa. Iya. Tapi taruh nih, Pak. Pasti nomor hari. Pasti nanti motor deh. Aman nih. Oke mi. Pokoknya. Gua 2 juta ya, nah. Bah. Tas 10 tahun terus. Ya, ya, ya. Aman, ya, aman, ya. Terus sapa-sapa kopi dulu. Ya, masa nasa bintaro atau jangan ya. Dia cuma kena deh. Bah, Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Bah. Terlambat. Anu, yang pangojek tajam mitta. Anu pi kau? De, Pak. Di seng telepon na mitta ta, tapang kana. Dia lema motor lo berapa ya, Pak? Lo pakai di sini deh. Oh iya. Cocok nih ya. Itu tuh kira-kira pantilina, apa? Oh iya, bah, cocok nih. Berarti dia nggak dipakai ya deh. Iya, nengka. Oh iya, wala ni pale madi. Iya. Jadi, lo di wajai. Iya. Oh, wajai itu aja kok iya. Tapi lo transfer, Pak, di? Iya. Bah, cocok betul kok jelas. Iya. Lebih aman gitu. Bah. Apalagi mau perlu ada nih. Iya, timo ka deh, Pak, siapa tahu dia lo transfer tapi lo mungkin jadi transfer nih. Iya. Iya. Apa lagi? Goncingan apa lagi, Bang? Oke, oke. Oh iya. Kamu goncin mana deh, Pak? Oh iya, Pak. Iya. Konan apa lagi? Iya. Itu lain sih. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam. Baru tuh, cica dan. Iya. Lama di mana? Assalamualaikum. Bai, lebe tonga di binturku kesi. Apa kena seorang pas, Mak? Jangan ada aku sih, Mak. Tapi juga. Tenaki sama boros transfer. Transfer top apa lagi? Maaf. Anu. Awe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sapo-sapo ku maneng silessurekku, alhamdulillah pada siruntu maneng siki di channelna Dakwah Tauhid Bugis. Dan alhamdulillah pada hari ini, Ustaz, sesi ini, ini tanya pakkutani, Ustaz, ini kejadian. Iya, iya. Jadi beberapa hari yang lalu saya sama teman ini, Ustaz, mabbalu bentor ki, Ustaz. Iya. Kebetulan perlu doi kasi. Nah, kebetulan to engka sahabat lo to melli pakkoro, Ustaz. Iya. Jadi upatujuni, cuma mappakko, Ustaz, liwa rere. Iya. Mai waseng marere, Ustaz, nalaki syara. Jadi lomo transaksi, nakko esso Salasa cella tanggala e. Bah. Weh, napoleki upa, Ustaz, karena betul. Esso Salasa, cella apa tanggala e? Iya, cella tanggala, Ustaz. Napoleki upa, Pak, iyaro essoe cella tanggala Salasa. Terus yang kedua syaratnya, nalora dipenre pangulu desa mana pantili na rumah terus, Ustaz. Na siapa ni kalili? Ah, iya. Tellu, berarti tellu, Ustaz. Tellu. Tellu, siladani kalili. Nulle kapang, Ustaz, matebba pada-padana kejadian di kampung ya, Ustaz. Jadi mungkin butuh penjelasan, kira-kira pekkoge menurut ta ya, Ustaz? Oh iya. Bismillah walhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Jadi ini ritual, ya ko bunga punnaiki motor baru atau kendaraan baru. Iya, Ustaz. Nah, maddupa rupa sebenarnya. Engka to nacemme. Iya. Ya, nasirawa engka to. Pokoknya banyak, banyak khurafat-khurafat atau banyak ritual-ritual. Mungkin tuke-tuke kampung atau tergantung abbiasangenna koro kampung. Betul, Ustaz. Tapi pura metto tu, apa tu? Bahkan pura metto ada penjual mobil. Pabbelu oto, iya, Ustaz. Pabbelu oto. Iya. Ceritai. Persis kasusnya seperti ini. Liwa pi, Pak, kan apa ban? Oto tona. Apalagi ko basere na loto na patettong. Neru basere leu. Jadi ye tamai ri abbicarangenna, wedding metto tama di dalam istilah tiarah. Betulna dia mengaitkan kesialan dengan sesuatu. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda, "Qul afara'aitum ma tad'una min dunillah." Wadai makkeda, de'ga pada de'ga mitai sibawa madeceng, makkeda iyaro musompai ri lainna Puang Allah Ta'ala. "In aradani Allahu bidurrin, hal hunna kashifatu durri?" Narekko napoelo Puang Allah Ta'ala asukkarakeng lo ri iya misalnya. Iya, Ustaz. Apakah mereka itu bisa menghindarkannya? Nullega tahangi? Iya, iya, Ustaz. Nah, tidak bisa. Kalau Allah menghendaki kemudaratan, tidak ada yang bisa menahannya. Menahan dia. Oh, iya. Au in aradani Allahu, au in aradani, atau napoelo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala birahmatin, naring apa, adecengeng, dalle, pammase, dan seterusnya. Hal hunna mumsikatu rahmati. Bettuanna nullega tahangi ro narekko napoelowi deceng Puang Allah Ta'ala lo ridi. Betul, Ustaz. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul hasbiyallah." Wa ada makkeda, "Cukup bagi saya Allah. Alaihi falyatawakkalil mutawakkilun." Oh. Atau alaihi yatawakkalil mutawakkilun. Hanya kepada Allah bertawakal orang-orang yang bertawakal. Jadi bettuanna, ini masuk kepada ketergantungan hati. Iya, Ustaz, iya. Tergantungan hati. Ri lainna Puang Allah Ta'ala. Narekko nalai ro sebab, tapi sebab itu kan tidak pernah dibicarakan di dalam syariat. Iya, betul, Ustaz. Berarti itu masuk dalam syirik kecil. Tamai. Apa doang beccu e. Oh, ada apa dulu, Ustaz? Munita e. Jadi tidak dianu HP ta. Lupa, lupa mulu, Ustaz. Ih, alena ta. Di-cut dulu. Iya, pejalan ko dulu, pejalan dulu. Pengelli, pengelli dan nih. Halo. Innalillahi. Mana engka? Ba, taja nak, ba, cina. Sibaka Ustaz e. Iya, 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 ba. Salam. Ba, Ustaz perlu ke apa dulu? Ustaz lagi dulu, cina, Ustaz. Berarti den jaji ini. Iya. Cina pi dilanjut kapang, Ustaz, Pak. Anu. Buangi pole motoro e dong ro. Oh iya, dibahas e. Pole tukangi makkeda, kayak gini ro pantili e. Made na toloki. Apa, Ustaz? Astagfirullah. Perlu dipedecengi nuna tu akidahnya. Aro. Walaupun pada juara di Ustaz, Pak. Iya. Biasa nih, Pak. Sahabat ya, ada nih, Ba, ba. Juga sih. Ba. Ustaz, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senang di transfer dulu. Tak balik ini. Iya, ada itu anak aja takut na taruh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awe, kino-kino maneng, keseng. Ah. Mas, dolo, polomo, iya, polomo. Ah, cedde. Ai, de to, betul pale. Jolo, maneng ke wasan lai. Ah, diseng maga bentor ta. Masalah ni ro bentor ya, sepuluh apa gitu, na kena na beli ke kaburung kan lepon. Jadi, mangolo desa sigi. Oh, iya, nggak ada telepon. Mangolo desa mega pentili na roh semua. Mangolo desa mana? Nah, di tengah sedih. Itu di Propaki. De. Itu sih, nah, sedangkan modal saya pantili, nah, lebong muki. Ah, iya, iya, iya. Jangan pakro pema de, gua mau lihat ketemangki muka pada pakro. Ah, iya, matu apa mari ni? Ah. Iya, ro, nabi taki puangi. Makkeda digamu kuasa Puang Allah Taala bawang. Sedangkan useleni ustaz si koro gara-gara telepon nasabah e. Ya, jadi transfer uang tu. Transfer uang tu deh, nah. Matu transfer kan ki. Atau akan paling bentor tapi imam. Oh, dia tu dia, purda laporan harus diperingat. Oh, iya. 2 kilo pura tu. Di tu kamu solang di nang nalem merung. Berarti dia masih ada itu. Ya. Apa gua ni pada di 3 kilo ke rumah sakit di? Iya, Pak, aku ke mana serasi gitu. Ko di rumah sakit ke dokter jam pagi. Ko di level paccidda kan sina. Iya, kamu sini pada. Percaya namanya mata. Lagi mata. Ya, mau lagi Ustaz. Lanjut. Lo kan lo minum itu. Iya, minum cek. Hah?